Imminut toquttarneq inuiaqatigiinnit eqqartuiffigineqarneruniassammat Nunafondi imminut toquttarneq pillugu aallakaatitassiortitsilluni oqallissaarivoq. Imminut toquttarneq eqqartuiffissallugu aallakaativimmiipput Steen Lynge Nunafondimit, Karen Maria Nathansen, tarnip pissusini immikkut ilisimasalik, Britta Nielsen Johansen, immikkut ilisimasalik, taavalu Karl Kristian Kruse, Inatsisartuni peqqissutsimik ilaqutariinnermut ataatsimiititaliami ilaasortaq. Tikilluaritsi. Tassa piffissaq sivisunngimmat aallartippallakkutta Steen, illit imminut toquttarneq pillugu sooq Nunafondimi aallakaatitassiortitsivisi? Tassa isumaqaratta pingaaruteqartoq imminut toquttarneq inuiaqatigiinni oqallisigineqartariaqartoq. Una 2014-imiilli suliaq aallartisarneqarsimavoq. Massakkullu naammassinerat tassa takusinnaavarput. Tassa pisariaqartuarpoq ukiuni makkunani ingammik misilittakkagut qiviaraanni pisariaqartipparput oqallinneq annertunerusumik pilersissallugu. Taamaammallu ilaatigut una suliaq aallartisarneqarsimalluni. Britta, aallakaatitami oqartoqarpoq imminut toquttoq ilisaammat qanigisorpassuaqartoq. Taakkorpassuit imminut toquttoqannginnerani sumiissimasunukua? Tassa taanna apeqquterujussuaq. Kisianni nalunngilarput nunatsinni taanna imminut toquttarnermi qulequtaq annertuumik kanngungisutut, paquminartutut isigineqartorujussuusoq aamma ukiorpassuarni. Taakkunaniippoq aamma qanigisaasuni, ilaqutaasuni, taamatut paqumiginninnermi imaluunniit aamma imminut pisuutinnermi, kanngusunnermilu annertuumik pigisaqarlutik. Immaqa ukua akulerunnissaminnut, ajornartorsiortoqartillugu akulerunnissaminnut imminut annikigisartut, imaluunniit akulerunnissaminnut imminut tunuarsimaartittartut, namminneq immaqa aamma tunuliaquttaminni nammatatik annertoreermata. Taamaakkaangami aamma immaqa ilisisuni ukunani arlalippassuit taamatut toqusimasoqartillugu attorterrattut. Aammalu toqup imminerminut qanoq qanissinnaatigинера tupannarmat. Taamaasillutik aamma ilisisuni annertoorujussuarmik misiginneqatiginninni takutinneqartarpoq. Tassa taamatut una oqartoqartoq aamma assersuusiaralugu imminut toquttoqannginnerani sooruna ikiuussimanngitsut taakkua? Marloqiusatut uani tassaniissinnaavoq. Uani nalunngisaqarluni taamatut immaqa siorasaarisimasumik qanoq sakkussaaleqineq ikiuinnissalluni. Illuatungaanilli immaqa aamma imminut toqunniarluni eqqarsaateqarsimagaanni ikiortissarsiornissaq aamma inummi tassani nalunartorujussuusimassaaq. Sungiusimanngikkaanni inoqat oqarfigalugu imaattunik eqqarsaateqarpunga tujormeqaanga, atugarliorpunga, ilunniittut qamaniittut avitseqatigiinnissutiginissaanut kiserlioqaanga, taamaammat ikiulaannga. Taannaana aamma inunnut amerlasuunut sapernartorujussuusartoq. Taannalu aamma isumaqarpunga qaangerniartariaqaripput inuiaqatigiinni ikiortissarsiorsinnaanissaq. Naluneq ajorparput arlaannik susoqarsimatillugu maaniippunga ikiorsinnaavakka ilaa taamatut oqassalluni ajornanngitsuaraasinnaasoq. Illuatungaanilli ajornartorsiutinik qalaartilluni, utsersortillunilu ikiortissarsiornissaq immaqa sapernartorujussuanngorsinnaasoq. Taamaakkami aamma makkua naapinneqartarput uungaaraaraannannguaq isigilerlutik, imminut toqunnissamik ajornartorsiut naammassissutissatut isiginnilersut. Karen Maria, eqqarsaatit sumut killikkaangata inuup imminut toqunnissi qinertaraa? Soorlu aatsaannguaq Britta eqqaat allaatsiarpaa soorlu imminut artukkeraanni soorlu unaana misigissutsinik annissuisinnaaneq, nassuersinnaaneq, artorsarpunga, neriuutaaruppunga, inuunera artulerpara, aqussinnaanngilanga, oqaasinnguiniarneq, tassani killeqaleraangat inoqatimut tatiginnissinnaaneq apeqquseraanni atorunnaarsimagaannilu tununneqaraanni, tatiginniffissanik nassaarsinnaanngikkaanni soorunami aamma inuk kiserliortorujussuartut misigilersimasutut inissittarpoq. Taamaalilluni Britta aatsaannguaq eqqaallatsiarpaa unaarannguaq kisiat isigilerlugu toqu kisiat tassa. Tassunga pisariaqarpunga ikiortissaqannginnama. Taamatut eqqarsartoq qanoq oqaluutissagaluarpiuk? Soorlu ilorraap tungaanut saatinniarlugu. Soorunami uaniippoq inuup nammineq akisussaaffigivaa. Assani isaatissallugu oqarluni ornippakkit oqaasissaqarama, artorsarama inuunera nuanniippoq neriuutaaruppunga. Tassunga soorunami neriuunneq kipinaveersaartussaagami pissutigalugu inuunitsinni pingaaruteqarnerpaavoq tassa taanna neriuuteqarneq, siunissaqarneq, takorluuisinnaaneq, angusaqarusunneq. Taanna ima soqanngippat soorunami inuk ima anguniarnissaa artornarsisarpoq soorunami. Kisianni sapinngisamik soorunami uagut psykologit sakkussaqarpugut aamma ilinniakkatsinnut malillugu. Soorunami inuk anguniartussaavoq ikiorlugu. Kisianni aamma psykologit piginnaassaattulli tamatta piginnaasaqarpugut. Tatiginartuunerput apeqquserneqassanngilaq. Ilaquttagut, nunaqqatigut, nalunngilaa kikkuusut aamma tatiginartuusut. Taamaammat apeqqusinngisaannarlik. Soorunami kikkulluunniit massakkut naluagulluunniit ilaaqa kikkut qanoq artorsartigisut. Kisianni sapinngisamik uaniippoq nunaqqatit, ilaquttat imaassinnaavoq ilinniartitsisoq imaluunniit palasi ajoqit kikkulluunniit soorunami atorsinnaapput uagutsitullu psykologitullu. Uaniiginnarpoq uagut qanoq paasinnippugut inuunerannut, artorsarnerannut. Karl Kristian, imminut toquttarnerup ammanerusumik oqallisigineqarnissaa qanoq aqqutissiuunneqarsinnaava? Tassa soorunami siullermik inuiaqatigiinni tamatsinnut mamianartumik imminut toquttarnermik tamatta eqqorneqaatigisarparput. Aamma inuiaqatigiinni sulisorpassuaqarpoq tamatuma pinngitsoortinneqarnissaanut ikorfartortaaniartunik. Kisianni taamaakkaluartoq uani saqqummiunneqartumi takusinnaavarput ajornartorsiuterput annertoorujussuuvoq. Taamaammat isumaqarpunga uani oqallinnerup ingerlaavarnerusumik aallartiffiata una saqqummiunneqartoq atorneqarsinnaasariaqartoq. Taamaattorli aamma isumaqarpunga oqallinneq aamma timmitalissagutsigu siusistumik iliuuseqarsinnaanermut kommunip isumaginnittoqarfimmi sulisoqarnermi sulisut maannakkut artorsarput. Oqarnittullu avataani sulisut suliniaqatigiiffiillu ingerlanerat ingerlagaluartut kisianni kommunerisami kommunit kiffartuussinerat inunnut isumaginninnikkut ullumikkut artorneqarpoq. Uagut ilaqutariinnut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami apuussorneqartut aallaavigalugit inuit ajornartorsiuteqarnerminni saaffiginnissuteqartut suliarineqaratik uninngatinneqartut amerlasoorpassuunngortarnerat ajornartorsiummik allaat inuunerup immaqa kipitinneqarnerani aamma kinguneqaqataat ilagisinnaasarpaat. Taamaammat isumaqarpunga siusistumik iliuuseqarnissatsinnut oqallinnerup matuma aallartinnera atorsinnaasariaqarippoq. Kisianni iliuuserineqartorpassuit pereeraluartut suli imminut toquttarnermik inuiaqatigiit ajornartorsiuterput taama annertutigivoq. Kisianni minnerpaaffinngortinneqarnissaanut inuiaqatigiinni naalakkersuinikkut politikkikkut allatigullu suliaqartut kisiisa utaqqinagit inuiattut nammineq tamatta akisussaaffik tigusinnaasariaqarparput. Ilaqutariittut aamma uagut qitornaqartugut inuuniarnerup ingerlanerani perorsaanitsinnilu takkuitsuuneqartarsimanerput ullut sukkaqqimmata misigiittoortarpugut meeqqatsinni tunniussinnaasaraluagut tunniutinngitsoorsimasutut ullumikkut inooriaaserput taama isikkoqarami. Inuiaqatigiinni ingerlaaserput imaalersimavoq sulerujussuanngikkutta inuiaqatigiinni naammaginartumik inissisimasinnaanera angumasinnaanngilarput. Taamaammat inuit perorsagassaminnik aallaavilimmik perorsaaniarnera aamma sumiginnaanernik amerlasuunik kinguneqarsinnaasarpoq. tamakkuupput oqallinnerup imarisaanut tamarmik tikinneqarsinnaasariaqartut. Aamma aallakaatitassiami assersuusiorpoq ataaseq piffissaq assersuusiuppaa. Illit aatsaannguaq nassuiaaterpassuatit aamma piffissami atuisorujussuugamik. Piffissap isaasalerlugu toqussavaa saaffiginnittoq. Taama sakkortuumik oqassagaanni. Taava ila pitsaaliuinissaq aamma ungasilliallasallagami. Inatsisartuni ataatsimiititaliami ilaasortaaffinni aamma suliassasut ilagigamiuk pitsaaliuineq. Taamatut piffissami naalagaqartarneq qanoq ililluni imatut naalagaajunnaarsinneqarsinnaava imminut toqunniarlugu allaat qanillisillugu sullissisumut. Tamanna ikisinnaaviuk? Tassa inoqarfinni amerlasoorparujussuarnik sumiiffinnilu pinaveersaartitsinermut inuttalersuisunik suliaqartitsisoqarnera ingerlaarulersimavoq. Taakkuupput suli nukittunerusumik ingerlanissaannut aqqutissiuunniarlutik tassa sumiiffinni najugaqarfigisami assigiinngitsutigut assigiinngitsut suliffeqarfiit imaluunniit pinaveersaartitsisut suleqatigiillutik nunaqqatigiinni pinaveersaartitsinermut ingerlataqarneranni kommunit assigiinngitsullu suliaqatigiiffiit taakkua ingerlanerat isumaqarpunga nukittorsartariaqartut. Piginnaatitaaffinnik tigummiaqarput, pisussaaffinnik inatsisitigut sinaakkusiussuunneqarsimasunik tigusaqarnikuupput, taakkualu malillugu sulinera ingerlavoq. Kisianni taamaakkaluartoq suli annertunerujussuarmik eqqartoqqissinnaasariaqarparput qanoq iliorutta taanna annikinnerpaaffiani pisissinnaagatta. Assigiinngitsut aqqutissat atorlugit pinaveersaartitsineq ingerlaartipparput, kisianni massakkumut takuarput suli imminut toquttarnerup nunatsinni qanoq tamatsinnut attorneqaatigisatsinnik annertutiginera. Stinimut apeqqutigissagakku tikikkumaarpugut. Taava imminut toquttarneq pillugu inuiaqatigiit qanoq pissuseqarnerussaagut? Tassa isumaqarpunga una suliaq naammassissaq uani takutitassiaq inersimasunut maannakkut saaffiginnippoq. Oqallisissiatut aallaavigineqarsinnaassalluni. Taava tassani eqqarsartitsilertussaavoq akornatsinni sunaakkua pissutigalugit imminut toquttoqartartoq. Uagut suna amigaatigigipput. Ila ullumikkut inooriaaseqarpugut allatut ajornartumik piffissaq iserfigivarput. Taanna avaqqussinnaanngilarput sulinissarput. Kisianni taava qanoq ilaqutariittut, avatangiisitut, taavalu inuusuttuaqqanut sakkussinissaq aqqutissiuussinnaagipput. Avatangiisit kisimik qanoq isikkoqarneri aallaavigiutsigit, ajornartorsiutip qeqqa qiviarnagulu, sakkussinagulu, taava ajorsartuassuugut. Ullumikkut inooriaaseqarpugut ajugaasusatut inissittariaqarluta. Akuerisinnaaneq ajorparput ajorsartutut inissinneqaraangatta. Isigineqarneq taava appariallattarpoq avatangiisitsinnik. Tamakku qimattariaqarpagut oqarsinnaasariaqarpugut ajorsarsinnaavugut, aamma ingerlaqqissinnaavugut. Tassa taakkua sakkussatut tunniussinnaagaanni inunnut ataasiakkaanut inuusuttunut meeqqanullu. Taava nalussanngilaat aap inuunitsinni ajornartorsiorsinnaassaagut, kisianni ingerlaqqittuassaagut. Tassa taannaana amigaatigigipput, qanittumi aallakaatitassiaq inuusuttut akornanni efterskoleriartartut pillugit takusanni assorujussuaq eqqarsariallappunga kalaallit Danmarkimi efterskoleriarlutik ilai angerlaannarsimasut apersorneqarput, kisianni aamma ilai naammassillutik angerlalermata aperineqarput: Nå, massakkut angerlalerpusi, suna maanngaanniit eqqaamasassatut, imaluunniit maqaasisassatut ilimagivisiuk? Assut maluginiarpara kalaallit inuusuttunnguaq oqarmat: Maani Danmarkimiinninni inuusuttut akornanni ikioqatigiittarneq nunatsinni amigaatigisara uterfigisussaallugu assut una maqaasissavara. Tassa takutiinnarpaa ajoraluartumik akornatsinni susassaqatigiinneq annikippallaartoq. Britta, imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut, soorlu arlaannut imaat siunnersuisartunut attaveqartarsimagunik, suna eqqartortarpaat? Eqqartortarpaat qanoq inuunerminni unamminartut utsersortut amerlatigisut. aallartissinnaasarput immaqa iluamilluunniit anersaartorsinnaanatik ajornartorsiutit qaleriiaaginnaat ulluinnarni atukkaminnut tunngasorujussuit. Ilaatigut inuuniarnermut tunngasut, ilaatigut misigissutsinnut tunngasut, aammalu inuttut peroriartorsimanermi immersuutit assigiinngitsut killissanik qaangiiffigineqarsimanerit, aammalu ataqqineqarsimannginnerit, aammalu immaqa nakkarsartittarnermut tunngasut annertoorujussuarmik initoorujussuusarput. Taakkuusarput aamma inuttut namminneq kiserliortorujussuullutik, avitseqateqarsinnaanatik allanut, atititaasariaqarnagit attavik 146-mut aamma sianertartut. Taakkuusarput aamma allanut saaffiginneqattaarsimagaluarlutik, pisortanut saaffiginnikkaluarsimallutik, uani eqqarsaatigivakka, inunnik isumaginnittoqarfimmut, aammalu napparsimaveqarfinnut, immaqa aamma persuttaanermut atugaqartarsimagunik krisecenterini, arnat qimarnguini. Ilaatigullu immaqa aamma palaseqarfiliartarsimapput, uani namminneq siuliani ilaquttaminnik annaasaqareersimanertik aliasuutigalugu ingerlariaqqikkusukkaluarlutik. Taavalu taakkunani ikiortissaq naammassimanngikkaangat, ilaatigut aamma politiinut saaffiginnittoqartarpoq imminut toqunniarluni siorasaariivilluni utsersuutai annertungaarmata. Taavalu ikiorneqanngitsutut misigisimagaangamik tarrarsorfissaqanngikkunillu. Taava aamma attavik 146-mut sianersinnaasarput, ilaatigut ima killissinnaatigisarlutik, inuunertik kiperiaannaallugu. Tassanilu una attavik 146 ullut tamaasa ammasarpoq, arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut, poorskiugaluarpat juulliugaluarpalluunniit, inuit tassani sulisoqartuaannarpoq. Taassuma akunneri marlunnguit iluanni inuit saaffiginnittoq sapinngisamik piffissamik atuiffiginiarneqartarput, una ajornartorsiutaata utsersornerata oqilisaaffigineqarnissaa eqqarsaatigalugu. Tassanilu tusaasarparput sumiiffinni assigiinngitsuni sinerissami soriusissaaleqinerujussuaq, sakkussaaleqinerujussuaq, inuit ikiortissarsiornissaminnut paasineqarnissaminnut sumiiffissaaruttut. Taakkunanilu inunni aamma ikiussagutsigit pitsaasumik. Aamma una eqqarsaatigisinnaasariaqarparput, imminut toquttarnerup ajornartorsiutip iluaniittut immikkoortut pingasut qiviassallugit. Inuk eqqarsaateqaannarsinnaavoq imminut toqunniarluni pissusilersunngikkaluarluni. Aamma inuk eqqarsaatai ima sakkortutigilersinnaapput aamma pissusilersorneratigut takusinnaaneqalerluni, siorasaarinikkut, pissusilersornikkut, pigisani tunioraanikkut, piareersarnermik takutitsilluni. Aammalu immaqa imigassamik atuinera sakkortusilluni, inunnut akuujunnaarluni, immaqa suliffeerussimavoq, aappaata qimassimavaa. Tamakkua aamma ersiutaapput, inoqatitta tassunga killikkiartorneranut. Aap, ima Stine, kingullermik oqaaseqaravit oqarputit Danmarkiminngaanniit nunatsinnukarniartut naleqqersuullugu pissutsit taakkua. Taava kisianni soorlu naleqqersuussinertaqanngitsumik oqassaguit, nunatsinni suna pikkoriffigivarput. Soorlu imminut toqunniartut, qanoruna tapersersussagutsigit, arlaatigut inuiaqatigiit maaniittut aamma sakkussaqarsimassapput. Illit arlaatigut takusaqarsinnaavit pikkoriffigisatsinnik tassuuna? Tassa isumaqarpunga pikkoriffigisaripput killissaatit tikikkaangatsigu tamanut inissaqartitsisarnerput. Kisianni taanna orninniartillugu nammineq tunuarsimaarpallaartarnerput nammineq akimmiffigisaripput. Kisianni isumaqarpunga soorlu pingaaruteqartoq saaffissat akunneri taakkua ulloq marluk ammasarfiit naammanngitsut, ila aqqutissiuusisariaqarpugut, Ulloq inuk misigilerneq ajorpoq ajorsartutut nalunaaqutaq aalajangersimasoq pallikkaangamiuk. Kisianni una ajornartorsiorneq tassanngaannarluni takkussinnaasarpoq sivisuumik annertusiartortoq. Taava aamma saaffissaq tassani periarfissaasariaqarpoq. Qaqugukkut -luunniit saaffissaqarnissamut taavalu oqaloqateqarsinnaanissamut piffissaqarfigineqarluni. Saaffissat massakkut atuuttut pitsaasorujussuupput piffissap iluani tassani sulinermini. Kisianni avataatigut periarfissaqartoqanngilaat annertunerusumik taamatut pitsaatigisumik sullinneqarnissamut. Kisianni tassa isumaqarpunga inuusuttut taakkua massakkut una aallakaatitassiaq oqaatigeriikkattut inersimasunut sammineruvoq. Kisianni siunissami tassa neriuutigaarput peqataaffigisinnaassallugu Nunafondiminngaanniit inuusuttunut sammisumik taavalu interaktiviusumik tassa soqutiginarsaarlugu peqataaffigisinnaasaannik suliaqarsinnaassalluta. Kisianni tassa taanna aamma aningaasatigut malitseqartussaammat suleqateqarnikkut taanna pisariaqassaaq. Ilanngullugu oqaatigerusuppara tassa politikerininngaanniit assut kissaatiginartoq qanimut anguniagassanik pilersaarusiornissaq taavalu aamma ungasissumik isigisumik. Ila marloqiusamik sulisoqartariaqarpoq, nalunngilarput ullumikkut pinaveersaartitsinerit 2014-iminngaanniit pikkorissaanerit aallartisarneqarnikuupput atuarfinni imaluunniit inunnut sammisumik suliaqartunut pikkorissaanerit takunnissinnaanermut siusissukkut una ajornartorsiorpoq. Kisianni piviusut ullumikkut allarujuupput, ulapittorujussuupput sulisut inuit. Inuppassuit ajornartorsiorput. Taava takujuminaassinnaasarput ajornartorsiortut akornanni sorlerpiaq kina ajornartorsiorneruga. Taamaattumik taakkua periarfissinneqartariaqarput ajornartorsiortut namminneq nalilerunikku atorfissaqartitsivunga saaffissaqarnissaa. Britta, illit siunnersuisaravit taama misigisarpit, piffissaasuasarpit siunnersuilissamut? Apeqqutaasorujussuuvoq taassuma saaffiginnittup siunnersortimut ajornartorsiusup una qaqinneraa. Tassani aamma inuk utsersornera apeqqutaasorujussuusarpoq. Ilaanni 1146-mut saaffiginnissinnaasartuni oqinnerusunik qaqitsisinnaasarput. Taamaakkami taakkua immaqa piffissami aamma atuiffigiorpiarneq ajorput. Kisianni aamma ilaqarput sivisungaatsiartormik oqaloqatigisariaqartakkanik. Tassani ilaajaanissaq, aammalu eqqissisaanissaq, inittorsaanissaq, inuup taassuma ilorfaallannissaa normu etsitut inissinneqartarluni. Karen Maria. Brittap oqaasii aamma tusaavakka, Stinillu aamma oqaasii. Soorunami uani ilaqutariit, angajoqqaat, nalunnginnerpaajuserpaat meerartatik, inuusuttuarartatik, qanoq misigissutsit inissisimanerat. Taamaammat taakkuussapput soorunami aamma ilisarsisussat. Meeqqap inuusuttulluunniit pissusaa allanngoriataarpat, tunutsitsippat imaluunniit akuujunnaarpat inoqatiminut, inuusuttoqatiminnut, peqatiminnut. Taamaammat taakkuusariaqarput aamma aperisut suinuna. Ikiugassaavit? Qanoruna eqqarsarpit? Aappaatigut aamma una uaniikkami. Soorunami eqqarsaatigut tarfinikkaasorujussuupput sutigut tamatigut. Tukassaarinnikkaasorujuupput, ilatsitsisaqaat. Aap. Taamaammat tunngavissaqarnerpat taamatut eqqarsarsinnaanertinni. Itisoorujussuanngortinnaasarmat maluginngisatsinnik. Soorunami aamma mamiasutsinneqarsinnaasarpugut tunutsitsinermik kinguneqartitsippat inooqataajunnaartinneqarluta inuppassuit akornanni. Kiserliorneq annertuumik soorunami aamma tamakku peqqutallutik soorunami ikiortissaalatsitsineq, neriuutaarunneq. Taamaalilluni inuuneq kipineqartarpoq soorunami. Peqqutit assigiinngitsuusinnaapput, inuk aamma nakkaqqasinnaavoq annertuumik. Aap, imaat Karen, Karen Maria oqaasiin taamatut oqaluttoq ila taanna immikkut pissaaneq ilisimasanik qanoq qanoruna Inatsisartut tungaaninngaanniit soorunami tusarniartarassigit ilaa. Qanoq illit taamatut oqaaseqarsinnaavit tamatumunnga tunngatillugu? Tassa soorunami uagut politikkikkut sulinitsinni suliaqartut apuussagaanni aallaaveqartumik sinaakkutissanik ilusilersuinerit taakku suliarisinnaasarpugut, tassa pajuttorneqartuaannavippugut suliat ullumikkut inuiaqatigiit killiffianni ajornartorsiutit sumut killinnersut. Taamaattorli aamma politikkikkut sulinitsinni ullumikkut eqqartukkat ilagisaat oqaatigineqartut inuiaqatigiinni akaareqatigiinneq taanna susassaqaqatigiinneq annikinneruleriartorsimavoq. Kisianni aamma akerlianik misigittaattussuseq takussaaneruleriartorpoq, taanna assoruutissaavoq, tassa misigittaassuseq inuiaqatigiinni siusinnerusukkut annerusumik takussaasimanngitsoq. Kisianni aamma uani eqqartorneqartut malillugit inuit imminnut toqunnerminni ulikkaartooqqanerminni tunngaveqartumik imminnut tikitsisarsimaneranni, kisianni aamma ilanngullugu eqqartorneqarsinnaasariaqartoq oqallinnerup matuma aallartinnerani aammalu isumaqarpunga imigassartoriaaserput. Tassa ullumikkut qitorneqaraangatta qitornatsinnut nalinginnaasunngornikuuvoq qeqaraangatta imaluunniit apersortikkaangatta imigassamik atuisunngorsinnaasarpugut ussiiniarnerit allallu. Kisianni atornissaa naluarput. Ila ilitsersuunneqanngilagut annerusumik. Taamaammat imigassaq inummik ajornartorsiuteqartumik killissamik annertuumik qaangiinermik aqqutit annertuut ilagivaat. Taamaammat isumaqarpunga imminnut toquttarnermut tunngatillugu oqallinneq eqqartussigatsigu aamma imigassartoriaaserput eqqartorsinnaasariaqarparput. Imigassartorsimanitsinni imminnut qaangernittup kinguneranik iliuutsitta kanngunartunngorlutik qamani katersugut amerliartorsinnaasartut piliagut pillugit. Taamaammat uani imigassaq nunatsinni atorneqarneranut tunngatillugu aamma ammanerusumik eqqartuinnissaq pingaaruteqarpoq imminnut toquttarnerup eqqartorneqarneranut ilanngullugu. Imigassap inuk iliuusissarinngisaanik iliuuseqartitsisarnerani aqqutit ajortuliallu annerpaat ullumikkut amerlanerpaat aqqutigivaat. Taamaammat imigassartoriaaserput nunatsinni 18-inik ukioqalersimanngikkuttaaq pisinnaanngilagut, kisianni angajoqqaatut akisussaaffigisatsinnut qitornanut apersortikkaangata qeqaraangata imaluunniit atuarnerminni naggataaraangata akuersaarlugit imigassamik pisiortortarpagut. Ila isumaqarpunga tamakku ilanngullugit tamarmik inuiaqatigiinni ingerlaarsorput eqqartugassaasariaqarpoq. Tassa uani aakkaa tassami oqaatsit kingulliit tikilerpagut. Britta, illit qanoq oqarniarpit? Ja, uanga tapiliukkusuppara aamma uani oqallinnerput aamma taamatut pisoqartillugu oqartuaannarpunga oqallitta ammaatsigut. Isumaqarpunga aamma piffissanngortoq takutitsinissarput iliuuseqarluta. Aamma akisussaaffiit sumiinnersut inississallutigit. Napparsimaveqarfiup sukkut akisussaaffiit tigummissavai. Inunnik isumaginnittoqarfiit akisussaaffiit suut tigummissavai. Aammalu allatigut suliniaqataasut akisussaaffiit killissai sumiissappat. Ullumikkut taakkua isertussanngilara oqaatigissaak imminnut ilaanni akerleriittumik iliuuseqartoqaleriataartarami taavalu tassunga inuit killittartut tigusaasarput. Imaluunniit qanoruna kiggitsinneqartarput. Imminnullu milorujuttaqattaatilerlugu nakorsiassaatit taamaakkavit. Imaluunniit nakorsiarpat inunnik isumaginnittunukassaatit imaluunniit psykologimukassaat imaluunniit psykologimukarniaruit aatsaat piffissarujussuaq. Taamaammat ullumikkut aamma pisariaqartitatta ilagivaat. Taakkua akisussaaffiit ersersinneqarnissaat kikkut qanoq iliussappat. Taamaasilluta ikiorsiinissarput inuiaqatigiinni ersernerulersinniarlugu. Tassa piffissaq taamaalimmat eqqartugassarpassuaqaraluarpoq, qujanaq tamanna aakkaatsimmi alaattaaffimmi oqalleqataagassi. Immaqa kingulliunngilara taamatut oqallinneq. Tassa isiginnaartut tamassi KNR TV-mi isiginnaartartusi qujanaq unnuk manna malinnaagassi, unnussiorluarisilu.